Allan ja Lauri. Sten. Väga hea, keegi võttis selle konksu ja jooksis sellega nii-öelda. See on Apex Legends, me oleme pikalt tegelikult tahtnud sellest videot teha, nüüd see päev on kohale jõudnud. See on Respawn Entertainmenti Battle Royale mäng, täiesti tasuta, täiesti saadaval kõigile, igal pool välja arvatud Nintendo Switch veel, aga kuuldavasti Respawn mõtleb selle peale. Ei ole jõudnud videot teha, sest kõigil on liiga palju tegemist, et kõik on liiga palju Apex Legendsit mänginud. Klassikaline. Siin on, noh, kuna see on tasuta mäng, siis müüakse mingit nodi, kõik on muidugi kosmeetiline, nagu Battle Royale ja tasuta mängude puhul nagu enam vähem kombeks on. Siin on pakid, teeme ühe lahti ka, mis mul on siin miski pärast. Kas see on nüüd sul ostatud või võidetud? Kõik on mitte enda raha kulutate saadud. See meenutab Overwatchi. Jaa, see on väga Overwatchilik, just see sama element. Okei, see on see materjal, millega me saame mingid asju craftida. Paneme selle näiteks kuskile, kuhu iganes seda saab panna. Arachnophobia, aga see on tunduvalt ägedam. Lähme vaatame natuke neid legende, kellest kaks tükki on lukus praegu. Seal üleval paremas nurgas on see, mis iganes currency, see 4200 legend tokens, täpselt, võt seda saab niisama mängides teatud tasemeteni ja jõudes ja XP-ed kogudes ja siis saab need vennad lahti osta. Need on mingid vaatame, 12 000 seda punast asja või 750 seda kollast asja. Seda kollast saab siis osta päris raha eest, siin nad on. Päris kallis on tegelikult see 1719. Tasuta mängud. Nende see ekonoomia on enamasti siin. No 15 naela on nii-öelda kaks tegelast, siis pluss veel mingid pudipadi. Mul on muidugi see EA Access discount. Ehk siis pisut võib-olla rohkem tava inimese jaoks. Aga see tähtsam küsimus on, et kas need tegelased tantsivad ja kas nad täbivad? Jaa, nad tantsivad kindlasti, ma ei tea, kas nad täbivad. Sold kohe. Sold tasuta mäng on mulle müüdud. Whips finisherid on siin sellised asjad olemas. Noh, see on peaaegu nagu tantsimine. Otseselt mingit niimoodi emoti sul matsi ajal vist ei ole. Okay. Aga siin on nagu hästi palju erinevaid tsitaate, mida sa saad valida, mida ta ütleb ja näiteks intro ajal ja siis tapmise ajal. Siin on siis selline asi, mida saab muuta. Ilmselgelt on mul juba selline asi, ma ei teadnudki isegi. See on väga, väga animelik sinu, Sten. Ei teadnud, et sul selline pool on. Jõhkralt palju asju. Sten avaldas just enda salajase poole. Kawaii. Ja siis siin muidugi need skinnid. Aga vahet ole, paneme selle kõigepealt tööle ja siis mõtleme edasi, mis juhtub. Mis saama hakkab? Surma saad. Me saame eepilise Victory Royale kätte. Epic Victory Royale! Aga see kord sa ei saa... Chicken dinner! Chicken dinnerit sa ei saa. Saad võibolla heal juhul titaani jalga noisida. Champion vist oli siin või? Kui ma õigesti mäletan. Oi, mina valin esimesena. See on siis muidugi suvaliselt otsustatud järjekord. Ma valin Gibraltari sellepärast, et... Nagu see väin. Sest on defense tüüp. Ja kuna mul juba nagu Pathfinder, ehk siis meedikuga on saadud üks võit ja siis ma olin vist Bangalore, kui ma võitsin attackerit täna. Ehk siis see achievement on mul saamata. See Bloodhound on jällekõit, Gibraltaril on siis mingi hästi suur kilp ees ja noh, mis see keskmine tüüp oli? Pathfinder, jah, tal on selline zipline kasutada. Okei. Siin on Jumpmaster, ehk siis mäng on kolmestes tiimides, 20 tiimi on kaardi peal korraga. Jumpmaster on siis kolmikus see, kes vastutab sellest, et kuhu hüppate ja millal hüppate ja kes juhib seda kogu salka. Mr. Grip 01, me oleme langemise ajal. Ehk siis Mr. Grip on praegu see, kes hoiab meid kursil. Aga sa saad lahti ka ühendada. Jah, saan küll ja whole text to sub following on seal täiesti olemas. Need punased asjad on samuti nii-öelda ziplineid, lähed siit üles ja siis sa saad uuesti nii-öelda vaba langusesse minna. Mis on nagu päris tuus. Oi, väga, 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 väga.
see masin on siin on ellu äratamiseks juhul, kui surma saad. Näe, jess, mul ei ole mitte midagi siin. Mingit mõtetud manti. Ja 10 kuuliga püstol. Äge. Parem see kui mitte midagi. Seda kindlasti, jah. Ühe mängu, mis siin mina tegin, on... siis seal oli niimoodi, et ma ei saanud terve mängu jooks ühtegi relva, nii et sain surma selle tõttu, et lihtsalt relva ei olnud. Kõik see leiab aset Titanfalli universumis. Relvad on põhimõtteliselt Titanfall 2-st ja 1-st ka vist. Ja sellepärast võibolla tunduvad... Ei, seda... No, vahet ära. Okei. Okay. Andke mulle neid asju. Sellepärast võibolla tunduvad asjad tuttavad ka. Te pakuta mulle mingit... Okei, okay, ma võtan selle, aga... Mingit snaipermanti. No, mida ma teen selle snaipermantiga? Oh, Havok on see uus relv. Hakka quickscopeima. Yes. Enda püstoliga. Uus relv, eksklusiivne. Oma on see. Ja siis Overwatchilik on siin muidugi see ka, et igal tegelasel on enda super power. Kas sa saad mingit tava nii-öelda asja ka veel teha või ongi ainult see super on see nagu see special ability? Mina saan kilbiga maha panna. Okei. Okay. Näiteks. Kui tal on Overwatchiga palju ühist, kas siis varsti me hakkame Pornhubi otsingutes Apex Legendsit ka nägema? Ma usun kindlasti, jah. Seal on keegi olnud juba. Mis on pisut halb. Selles mõttes, et... keegi juba nägi. Või on see lihtsalt... Ai. Siin üleval tahate öelda, et on vaenlane või? Ei usu. Keegi pani. Igatahes see, mis siin... Okei, seal on. Siin pingitakse. Siin näidatakse seda süsteemi. No, saan pitte ka või? Ei, absoluutselt mitte. Sõps läheb peale. Jah. See on tore, et kurat see Havok on nii veider relv. See on esimene kord, kui ma muidugi kasutan seda. Siis tema võeti maha. Ma ei hakka siis killstiivi tegema. Miks mitte? Ma ei taha nagu väga douchebag olla. Aga punkte sa saad ikkagi siis ka ju, kui sa lihtsalt pihta saad aga ära ei tapa. Ja. Kas üldiselt on selline squadi arvestus ka, kuna teid on kolm tükki? Tal on mingi pahna siin. Kus te nägite? Siin, nuka taga. Kus sa tulis? Üles kuhu. Ülesse? Ah, seal? Sealt vasakult poolt. Ah, seal ka. No, kurat, ma ei saa pihta teile. Kus see... Drop läks? Nii, tule siia, poiss! Oppa! Elimination, boy! Ma ütleks selle peale, et lappa mõned kotikud äkki. Keegi ei seisa sinu ja Victory Royale vahel. Sweet Victory Royale. Siin on mingit... Sweet Victory Royale. Aga kus ta üldse... See Squads Left ongi, mis ta näitab? Squads Left on jah see, kus ta näitab palju inimesi alles on. Seda väikest püssikest ma ei taha, viskame selle minema. Oi. Võtame. Pump püss. Peacekeeper on kuuldavasti päris hea pump. Jah, on. Nii palju ma olen aru saanud. Oi, näe. Ja siit on veel shotgun shells. Sniperit ma ei taha. Shield võib võtta, syringe võib võtta. Ühe granaadi ka. Muu on juba kõikide teiste teema. Kus mu tiim on? Üks on siin. Okei. Okay. Teise pool. Seal, selge, sain, aru. Teil hakkab varsti see ring kokku tõmbama. Vaikselt peab jah, vist liikuma hakkuma. Nii palju kui ma videotes nägin, siis sa saad vahepeal nagu ka veel lisaks lennata või ei saa või? Ehk siis see asi, okay. Mida ma enne kirjeldasin. Sõidad sinna otsa ja tegelikult äkki... Jaa, ma tean, ma juba käisin seal, rahune maha. Kui kallid vaatajad kuulevad siin tagataustal norskamist, siis palun ärge arvake, et mina siin magan, sellepärast ma kõige vaiksem olen. Nii iga mäng. Me otsime nagu skeptiku endale ka siia, et oleks nagu selline tasakaalustatud koosseis, et üks, kellel mäng meeldib ja kaks inimest, kes on sellised natukene võikud ja siis üks, kes lihtsalt magab. Panen pingi ülesse. Ma ütlen kohe, et mulle Battle Royale mängud üldiselt ei meeldi. Üldiselt? Jah. Aga äkki meeldib sulle Apex Legends, sellepärast, ja. Et see on... Jah, see mulle meeldib. Ring closing. Cool. Aga, pojad, kus te lähete? Surma saama.
kuhu te lähete? Kas seal oli mingi kast, mille eksistentsist, ma ei tea? Sweet Embrace of Death. Oh, on jah, risk. Nüüd käisid siin. Level 2 või? Don't mind if I do. Ah, level 2, aga me oleme level 1. Ops, olemas, väga hea. Let's go. Let's... ütleme aitäh. Kas siis, kui mingit nodi leitaks, siis see on nagu, ei ole jaotatud kõigi vahel, et peabki nagu vennalikult kes, jagama? Kes ees see mees? Põmst. Nemad lähevad, ok. Sõpsikud lähevad sinna. Seal oli see siuke asi ka. Noh, aga lähme meie siis siit. Wii! Lataki. See väike jetpack asi meenutab... Jetpack asi meenutab mulle, et Anthem on varsti väljas või isegi juba väljas video ajal, nii et... Ja lühikest aega seid lennata. Nii et jah, et kõik inimesed, kes tahavad veel kvaliteetseid Lauri mängusoovitusi, siis Anthem tuleb, et kui Jump Force on kõik tehtud, siis... kui teate, Jump Force on juba ammendanud. Siis teate, mida järgmisena mängida. Holy fuck, miks Mikko veel siin olema? Või Metro Exodus. Poisid, liigume! Kuule, mis räägid, Metro Exodus tuleb alles 2020 välja. Jee! Loodetavasti siis ka tervena. Ouch. Oh, siin ei ole essugi. Tegib see lennu kuidagi... mudel seal on. See on see... Ah, õige. See sama helikopter. Respawnida. Nagu see stuudio, kes selle mängu tegi. Jep. Kas see on väike selline salakaval liide nende poolt? Ma pudenen siin alla. No. Kus ma? Palun. Minen. It can't end like this. Fuck! Tundub, me peame saama Victory Royale kätte. Miks ma kinni en? Vahetele. Ühesõnaga, ma ei ole nii... Kus mu see on nüüd see? Mis asi? Hoia nüüd seda all ja liigu kiiremini, palun. Jookse. Aga siin näib, et elutaevad tunduvad aeglasemalt kui kuskil teises. No see on esimene ring alles. Okei. Okay. Selles mõttes ei tohiks olla väga halb see värk. Oh no! Polegi kunagi kusjuures enne ringist välja jäänud, nii et see on taaskord esmakordne kogemus. Nii palju kui ma pätan... See on põhimõtteliselt on see nagu see Awesome Games Done Quicki ja Speedrun. Ma polegi seda varem kogenud. See ei tohiks nii teha. Palun ole hell minuga ring. See on minu esmakordne kogemus. Kui ma Battle Royale üldse mängin toen, siis pole mitte kordagi näinud isegi seda, et kus kohas see ring nagu kokku hakkab minema, sest ma olen alati surmas juhuse tahtel, ma olen alati sattunud sinna, kus on juba safe zone. Oota, nii. Vahepeal taustaks mängitakse meile ilust muusikat. Umpa lumpa. Umpa lumpa, jah. Tõmbame... Miks Anne Veski meile ei laula praegu? Ma ei tea, mis foamy keyboard see muidugi teeb. Juhu siis umbes sama asja nagu mina. Tõmbame näiteks sellega sisse. Anne Veski on kodus, mängib Apex Legendsit. Või Jump Force. Või Jump Force, jah. Ma arvan, et Anne Veski on rohkem nagu Jump Force tüüp. Kes on Anne Veski lemmik anime tegelane? See on hea küsimus. Sorry. Oi, Blinn. Korralike Eesti klassika. Ma loodan, et see video copyright ei saa. Liiga vähe lasti, alla 30 sekund. Ei, tänapäeval enam ei loe. Ei loe üldse. Tänapäeval sa ei pea isegi muusikat laskma enda videos, et saada strike. Vahest laulad või vilistad seda, et saad kaeva strike kätte. Jah. Uh-huh. Mõtled selle peale, siis saad juba pänni. Mul ei ole ühtegi. Tanne Veski, me räägime sinust ainult head. Sinust hea Jump Forceist, nii et palun ära... Yeah. Ära tee meile Don't false flagi. Palun. Ma olen kuulnud Eesti youtuberite seast, et tihti peale, kui nad lasevad oma montaažid taga Anne Veski muusikat, siis tema ise isiklikult paneb neile selle copyright strike peale. Anne Veski isiklikult läheb neile koju. Just. Huvitav, mis Anne Veski lemmik on sool on või platform, mille pead mängida? Anne Veski lemmik on rauselt see... Võtsin, et Tetrise konsool. Ma arvan, ta on selline virtual boy chick. Võtsin, et virgin. Äkki tal meedib Nintendo Switch. Äkki hoopis. Seda ka. Ja Tetris 99. Üks ja välist teist. Vau, see on nagu nii ineffektiv. Ma olen... Viits mööda. Respawn, palun. Uus relv. Oi!
see oli tema, see vastas mängi poolt küll väga halb lükka. See oli küll praegu, jah. Veits nukka. Või noh, õigemini lükkas ta ise ennast alla. Upp! Hei, hopsti. Oota, kus see... Türi paide, ma vaatasin. Jumala mööda. Nii, aga siis on... Sõps kaasa. Täiesti omavaheline ründamine. Holy fuck! Raibe! Aga mängi ei ole veel jätkuvalt läbi. Ei ole veel läbi, jah. Võibolla foamy keyboard või Mr. Grip suudavad päästa mu. Ei. Aga ei, tundub jah. Viiest tõu, see polegi nii hull. Jah. Ja päris kiire ka. Päris hea, jah. Sain ühe killi ja see on nagu isegi päris okei. Rohkem kui... See on nagu 1/60 Victory Royalist. Jah, teeme ühe veel. Ma arvan, et meil on siin materjali küll, millega töötada. Palju muusikat, mida saab copyright strikeide arutelu, mis kindlasti hoiab meid õhtut ülal. Nagu need Anne Veski küsimused. Reddit F-up. See eks praegu mulje, et sa mõtled õhtuti Anne Veski peale. Kes ei mõtle õhtuti Anne Veski peale? No mitte nagu niisama, ma mõtlen ikka tema lemmik anime tegelaste ja konsoolidele. Jakusat mängides mõtlen Anne Veskile. No ma ütlesin, et Kiwami PC versioonid olid head moodid välja. Yeah. Mis sa arvad, mis muusika mul taga mängib? Aga kas Resident Evil 2 ka on Mr. X-i asemad järsku Anne Veski jääb siin mööda koridore taga? No, selleni pole veel jõudnud. Kas... Disconnected ja Waiting for Turn. See on muidugi... See on küll muidugi väga positiivne, et seal on Disconnected. Kas ta siis otsib teile uue paarilise või olete igaüks? Your squad. Okei. One man army. Okei. Sten, you got this. Champions. Me oleme sinu pingil, Allan, aga. Yeah. Me coachime sind võiduni. Mis toimub? IQ, no luck. Kahek Eesti. Okei. IQ sul loetavasti on natuke õnne ikka. Ma loodan, et... Ma siin isegi mingid eluk pandud merre. Okei, kas IQ no luck tahab kohe inekad teha? Võtsin ka. Tahabki nende loomad juurde minna. Nii vist, ei lähe, ei. IQ no luck, kule. Kule, tüüp, palun. Nope, ei keera välja. Nope, squad eliminated. Tütles midagi mikrisse ka, aga ma praegu ei kuulnud. Või ta lihtsalt hoiab nuppal. See oli mäng. Ma ei olegi nii kiirelt surma saanud veel. Oh hei, näe. X-CO Illusion jõudis ka mängu. Cool. Viimasel minutil. Viimasel sekundil. Täpselt siis, kui vaja oli. Ainult... Tõenäoliselt oli lihtsalt mingi jäänuk sellest. Ainult profi tasemel gameplay siin level 1. 96 XP sellest. Nii, ready. Ready the F up. Ja nüüd ka päriselt. Respawn, palun. Do not fuck me over. Lihtsalt tahtis ujuda. 15-60, joh, no. See ei ole Far Cry, kus sa ujuda saad. Seekord on juba kolmene tiim nähtavasti. Ma olen viimane, heakene küll. Sellest ma ei ole aru saanud, et miks siin nagu selle nii-öelda... Nii. Põhimõtteliselt sa ei saa kohe valida enda tegelast, vaid sa pead nagu teine kord ootama, et see on siuke nagu veits imelik. Sellepärast, et tegelased ei saa korduda. Ja nad ei taha vist tekitada sellist nagu... Kõik ei ole mingi kolm... Tüli hetke. Kolm Gibraltarit, noh. Ja siin hetkel on neid natuke... Vähe. Suts vähe ka, et noh, Rainbow Sixis on tegelikult nii palju, et siis kui... Yes. Sinu lemmik võetaks, siis vahest ongi selline... No ütleme, et ta võibolla üritab ära hoida seda, et... Ma olen vahest võtnud CG's ühe tegelase, siis keegi on nagu kule. Mina tahtsin seda võtta ja siis tekid mängu ja saad kuuli kohe. Jaa, seda on mul palju ette tund. See on päris halb. PlayStation 4 peal väga palju, PC peal ei ole üldse tund. Ama Jumpmaster. Ma saan selle üle anda, ma ei viitse mõelda oselt öelda, ma ei tea seda kaarti nii hästi. Või siis tuleb sõnum selle kohta, et on kõna kill ju. Kaart on muidugi, siin on näha, et siin on veits kõrbe ja siin on veits rohelust ja... Aga siin on ikkagi üks ja see sama map ainku. Jah, nagu... Lihtsalt samamoodi eri külgades siis lähenud sellele. Jah, nagu tüüpiliselt on, kui siis pupk välja arvata, mis on
ainuke vist, mida ma tean, kus on erinevalt. Nüüd saaks vist juba 4 mäppi. See on 4 mäppi on, jah. Aga ja, siin on tsoonidena välja ka toodud, et kui sa maandud kuskil, siis ta ütleb sulle, et kuule, siin on suhteliselt kesine loot. Aga siin mingi, see on näiteks sõelda siuke jackpot, see lendavasi seal, mm-hmm. kus on väga hea loot. Ja seal pidi olema mingit head nenni. Aga seal on alati mingid madinad, sellepärast, et inimesed lähevad sinna. No, open. Põhiline, et sa oled ettevaatlik nice. Tilted Towers ümber. Ja see on põhimõtteliselt see oligi Tilted Towers, lendav Tilted Towers. Ma loodan, et see muidugi aitab väga palju kaas, et ma ei kuule nii hästi kõike, mis toimub. Võtagi. No sorry, me oleme siis vait, okei. Okay. Ei mõtlen seda, et telekas on vait, vaikne. Sellist mänge ei saa mängida telekakõlaritega, vaid toob kõrvaklappidega mängida. No. Ma siiralt vabandan kõikidele meie kurtvaatajatele. Mm-hmm. Kurtvaataja. kus need teised? Te saate te kindlasti saate kõik Victory Royaleid kätte. Victory Royales for everyone. Oh, meie skeptik on väsinud. Skeptiline, ääretult skeptiline. Ta on juba pidanud. Magus uni. Magusam kui see võit siin mängus, ma arvan. Uni on alati kõige magusam asi. Ei, see ei ole kuks. Ma eksisin. Ja siin ei ole nii kui midagi väga. Ainult paar kuuli. Ma arvan, Sten, et sa eksid. Apexi võit on ikka magusam kui uni. Usu mind, ma olen mõlemad teinud ja uni on ikka parem veits. Selles mõttes siin ei ole siukest tunnet, siin muidugi ei ole nagu on noh pubkis näiteks. Mm-hmm. Ei ole nagu siukest pinget peal. Ta tundub nagu selles suhtes kiirem, et mitte mängitavus ise enesest kohe, aga nagu see, et mängud saad kuidagi noh, tundus nagu elimineeriti teine teist palju kiiremini. Pubkis on see natuke selline suurem aja investeering. Ja seal on jah, siuke investeerimine sellest suhtes tõesti, et sa pead kui sa väga tahad mõnda killi, siis mõnikord pead nagu keskenduma sellele, see on nagu paras töö. Okei. Okay. Nii, ma tulen ka siia ja siis loodetavasti saame kõik ühes koos surma. Või näe, keegi unustas hea granaadi maha. Mis teil toimub siin? Veel üks. Ja nüüd ma ei kasuta neid. Saad kohe surma. Saan kohe surma, jah. Oi, siin on juba keegi surma saanud. Kas tal oli midagi head ka? Oh! Ei taha teada. Ei taha teada. See oli lõks. See oli lõks. Nagu ütles kala näoga härrasmees. Nagu ütles... Tähesõjade filmis. Nagu ütles... Reket. Ühes enda loos. Reket Ralf. Reket Ralf, jah. Kus ma saan? Hop, tuleb. Oi! No! Kas ma saaksin... siin sa oled. Kus see kuidas... jah, seal kõrval akna sest oli. Veli see sõps. Kus sa... Hop, keegi saab kõrvetada. Aga... Oi! Mis asja? Miks ma ei tulistanud? Never mind! Juba läheb halvasti. Come on, praegu on kaine veebruar, mitte vägivallava veebruar. Oota. Pingi see... Oi jaa! Keegi tuli selja tagant, see tüüp tuli selja tagant. Lower class! Oh no! Kas sul oli praegu väike pinge ka sees? Absoluutselt mitte. Kurd. Mängisid pinge vabalt. Mina pidan kodus alati, eks ole. Kui sul pinget ei ole sees. Skoot sa ka tapma. Fast food, okei, nüüd on tõesti viimane. Aha. Nüüd mängin päriselt. Soojendusmatchid on tehtud. Soojendusmatchid on tehtud. Eritse teine, see oli eriti soojendus. See oli nii soojendus, et seetis külmaks. Dip my toe in. Või noh, tegelikult su terve keha läks vette, aga noh, varvas seal hulgas. Ja noh, 10. koht, 20. Jah, muidugi.
Apex Pax. See on selline, tugev puidust medal. Puitmedal. Jah. Tugev esikümme. Kas mul ei ole ühtegi skinni siin või? Kas neid skinne saab ka osta või? Saan selle mindiga neid. Mis ta oli, et oli? Ei. Interdimensional. Scales of Justice oli see. Pohvi, teeme selle näiteks lahti. Craftime. Success. Nüüd mul on see siuke. Nüüd sa oled rohelisem. Nüüd ma olen roheline, jah. Nüüd ma olen hästi varjatud. Eriti minu eest. Oh no! Kus ma tegelen on? Party not ready. Let's go! Pidu ei ole käima tõmmatud enne, kui sa kohale jõuad. Jah. Nüüd tuleb võit ära. Ma tunnen seda oma kontides. Albatros, Sinus ja Bullet. Ka Maddox tunneb, et võit on käes. Bullet 33 000. See ei ole lihtsalt Bullet. Jah. Oma uue skinniga. Ma arvan, et sinu tiimikaaslased kindlasti respektivad sind tundud rohkem nüüd tänu sellele, et sul on ilus skin. Jah, kindlasti. Siin ei ole mingit muud varianti. Mirage. Meenutab mulle seda pässakat Rainbow Sixis, kes jätab endast hologramme. Ja oh sa kurad, kuidas ma vihkan seda kõrst. Ja ma olen ise selline, et tard ei pane kunagi tähele, siis märkan, et keegi seisab paigal, et oho, sucker. Ei, sucker olen mina. Sucker. Easiest kill of my life. Nii hära Albatross. Võitu, kas ma olen nüüd sõgi igal pool käinud siin? No nii, Albatross. Lendleme nüüd... Mitte vette. Enda sihtkohta. Siin on päris siuke nukkere põlenud ala. Ja see... Need värvijooned on ka päris ägedad siin üppel. Ilmselt saare elanikud ei teanud, et... Kuival perioodil ei tohi lõket teha metsas. Ma ei tea, et nad Los Angelesi panid siia. Oh boy! Väga, väga ajakohane. FF kõikidele California elavatele inimestele. California! California! Anna mulle heavy round see. Anna mulle äkki. See on see võluri film. Wizards Unite. Mis asi sul seal on? Ma tulen kohe ja vaatan. Ja oi, kui ei ole siin mitte midagi. Väga hea. Sain. Ometi ei ole sul relva. Jah. See on tõesti veits nukker. Kelle relva on vaja, kui sul on roheline skin? If you have your wits about you. Visuaalselt näeb ikka tegelikult päris ilus välja. Jah, yeah. Mõtle, see on Source. Damn. See on, Source Engine. Seda ma ei tea nad isega. No see on nagu, jah, modifitseeritud nagu see. Ja siiski. Aga see mootor on ikka päris palju tegevust leidnud. Kale, see on suhteliselt... Ma kuulsin, et selle netcode olevad ka hästi kasutanud mingit uud tehnikat tänu, millele ta jookseb ülisujuvalt. No ta praegu siin mängides ka, et arvestades me oleme siia väikse video sisse suutnud juba neljanda matchi mootada, et see kui kiiresti sa saad nagu ühest mängust teise on ikka päris hea. Kõige näe mingit head relva, siis ma vajataks ära selle. Ja aga Pupka on selline, mitte tihti, ütleme, et nende 99 mängija seas on tihti peale lag ka. Me võime võrrelda, mul on Xboxi peal ka Pupk olemas. Ja ma olen isegi võitnud selles. Nii et ei ole täiesti kasutu. See on päris... See on vist suht haludane juhus, jah, kui kõik 98 mängijat lahkud mängust. Funny. Get wrecked. see oli minu ultimate. Ma ultimate. Making you feel bad. Teine kord sõna on tugevam jõud kui... Jah. Siis kui sa relva ei leiagi siin mängus, siis sa lihtsalt pead... Surnuks rääkima. Sa pead jah, mikris ütlema midagi väga nagu kurja. Pingi peale. Siis kui keegi tahab, siis nad võivad tulla siia. Aga noh, ei käsi... Kui te ei taha seda optikat seal, siis te ei pea võtma.
kusjuures selline mäng nagu Monkey Island, seal oli võitlustiil, et sa pidid solvangutega vaenlase võitma. Sir, the Insult Simulator on põhimõtteliselt ainult see. Millal tuleb võitlustiiligi? Millal tuleb Monkey Islandi Battle Royale? Ilmselt mitte kunagi. KTM. Sest viimane osa sellest tuli juba päris ammu. Millal tuleb Jump Force Battle Royale? See, jääb, see on küsimus, kindlasti mis on tulemata. Kõikide nagu kõik. Kõikide suur. Saab kõikide anime tegelastega mängida. Yeah. Absoluutselt kõik. Precision joke, yes please. Kuidad olla, kuidad mängida Adolf Hitlerina, kes oli Full Metal Alchemisti filmis, siis anna minna. Precision joke me daddy. Kule, vaata, kus ma nägin seda. Fuck, te võtsid kõik ära. Raiped. Kas mul on midagi maha visata? Drop. Oi. Restores 20 ultimate energy, bla bla bla. Cool. Mul ei ole vaja seda. Nii. 12 skoodi võib. Boys. Miks me sinna üles läheme? Me olime just seal. See on suht tühi. See on tehtud. It's done. It's over. Just nii ma tahaks. Ma arvan ka. Ma tulin enne kontorisse, sest ma ematsin korraks. Sellepärast, et tuba oli pime ja siis Maddox istus diivani peal. Kurja kuulutav kogu on istub pimeduses. Veits creepy. See on veits creepy, jah. Aga... Siis see on my time has come. My time has come. We has come too. And so have I. Seal on keegi käinud, või? See on uks, või? Mis on lahti? Siuke karvane tunne on küll. Mis teeme? Millega tegeleme? Magame. Minimapis vaatas see... Ring hakkab vist kokkudama varsti. Mm-hmm. 6-5. Siin on kill leader. 3 killiga. Siuke tüüp. Siuke alfa. Sähärdune alfa tõesti. Kus meie killid on? Tulevad. Kõik on, ma arvan, kõik kardavad liiga palju. Nad on lihtsalt ja. Kõik, nagu noored ütlevad, eneka teinud. Mm-hmm. Või Enari, ma ei tea kumb on kumb. Enar. Jo, kutid, ta pärast tundile, me teeme Enari. Saame kokku. Virus Enari. Kes esimesena Enari teeb, see võidab. Oh, need lapsepõlve mängud. See on sama jura ju. Mul ei ole nagu praegu vist vähem. Parimad Enarid jäävad 90-tesse. Oh, jah. Kes on sinu lemmik, Enar? Jätke kommentaaridesse. Jätke kommentaaridesse. Parim Enar. Jagage Enareid. Aga mitte rotta. Teie ka kurt vaata, et te võite ka meile jätta kommentaaridesse. Jesus Christ. Mida me jookseme siin? Kus? Ja mis pimedad vaata, et teevad? Millega te tegelete? Võite meile ka kirjutada. Aga tegelikult nad saavad kuulata meid. Tõsi. Sellega mul ei ole midagi teha. Cool. Ei, aga hästi lahe on. See on selline tiim, kes nagu suhtleb hästi palju, ma vaatan. Mm-hmm. Ja siit peata kanad on. Anna, mis no. Ikka. Tüüpilised eestlased. Ikka ise keskis. Jeesus Kristus. Holy fuck. Introversion. Maddox pani praegu kõige rõvedama peeru maha. Ma olen nii õnnelik, et ma istun siin teisel pool tiivanid. see kohe tuleb. Vau. Vau. Lihtsalt. Üks kord, kui ma soovin, et hais oleks võimalik videosse võtta. SBD. See on no varsti Smellovision peaks olema leiutatud. Päris rõlge. See on nagu topelt nagu selline stressi level siia Battle Royale. Ekraanil tuli selline ellujäämine. Kontoris ekraanil tuli selline roheline filter ette. Oh, see on lõpuks ometi natukene ämmat. See oli üks vana Looney Tunes multikas, kus oli see Elmer Fudd, kes läks tuleviku aastasse 2000. See oli uudises öeldi talle, et Smellovision replaces television.
nii et Smell-O-Vision, kus sa oled? Sa oled juba 19 aastat hiljaks jäänud. Aga siin saab suksed asju ka tellida. Ja nüüd sa vaata, et... Kas selle tankiga saab sõita ka? Ei, siin sõita ei saa hetkel veel millegagi. Õritavad lihtsalt, võiks olla tegelikult. Jah, kuskil täna jäi silma või kõrva, et... Sinde heinapallidega saab ka sõita. Aga kuhu jäävad ikkagi titaanid? Absoluutselt ei taha midagi. Tegelikult ootab, mul vist oli pump, aga siin ikkagi ei ole midagi head. Eks ma saan lihtsalt ammot võtta, for funsies. See peaks olema Peacekeeper, jep, sama. Inventor täis nüüd. Mõtetu pah. Mõtetu pah, ütlen ma selle peale. Aitäh, mitte millegi eest, mäng. Thanks, Respawn. Aga see on hea rahulik, ne? Saab... Ja. Saaks nagu oma tiimiga lähedase, nagu oma suhet nagu parandada, aga kahjuks nad rahu. Eriti sõtle. Jeesus Kristus. Madoxil on vist unenäo, kus natuke rohkem toimuvad kui siin. Nägi unes midagi. Vaenlasi. Vaenlased tulevad. I must drive them away with my smell. See on päris efektiivne strateegia meie jutte järgi sest. Madoxil on rohkem Battle Royale unes kui meile ekraanil. Mm-hmm. Nii, mis sa tahad? Kas sul on... Kas Albatros Sinus 71 on seda sorti mees, kes pubkis istub peldikus ja... Oi! Thanks! Kuule, see oli päris hea. On... Ära pane meie peldiku kommentaari tähele, Albatros. Tal on mingid, mingid skinnid siin juba. Ilmselgelt on näha, et poiss on või tüdruk on raha kulutanud. Kodanik see... on tegelenud mängimisega kodanik juba varemgi. Kodanik on ema rahakotist pangakaardine pätsanud. Krediitkaart on... Oh, see jõudus, okei, okay, nüüd see jõudus minuni ka. Lõpuks alles nüüd või? Mm-hmm. See on ilmselt Jeesus juba teine Kristus. Laine. Võibolla tõesti, jah. Just nagu siin on see teine... Ja, siin on neile. Ei, siin teine on minuti pärast olemas. Mm-hmm. Siin läheb päris kitsaks tõesti, mis meil siin alles jääb. Artillery ja Cascades. 6 squad on ainult järgi. Ma ei tea, kas keegi varem tähele pani, aga siis kui ühel hetkel, kui läheb nagu selleks päris viimaseks madistamiseks, siis praegu ta näitab palju inimese veel järgi on. Mm-hmm. Aga lõpus ta ei näita enam. Et kui sa pole, oi Jeesus Kristus, jah, see on teine. Pinge kruvimine. For fuck's sake! Kõik surid ära vahepeal lihtsalt. Maddox lihtsalt nagu siin märkab, et vaenlased ei ole, et natuke pinget lisada ja, siis. Ja. Peab kuidagi elu lõbusamaks tõmena. Sina maga nüüd, mis sa vahid? Ärksid isega üles selle peale, et fuck, kes see peeretus? Vaata minu poole nüüd. Lauri, lõpeta, palun. Lase magad. Lase magad, kula. Ma arvan, et ta pani päris salakavala trappi maha lihtsalt. Okei, okay, nii lähedalt vaadates on aru saada, et Source või noh, mängumootor, mis ei ole just neli, nagu kolm, nii top notch. Kaks, mis üks, on tasuta mängu eestu? Ei noh, selles mõttes Titanfallid on mõlemad ju Source peal üles heitud. Hmm. Näed ka tegelikult Eesti kõnad välja. Ega see pole nii oluline detail nii kui nii. Mm-hmm. Kaugelt vaadates on kõik ilus. Ilusam, jätkult ilusam kui Far Cry 5 õunad on need. Siin, need rohulibled. Või Fallouti tekstuurid. Fallout 76 kõik. No nii. Apex Legendi muru on ka parem ja põnevam kui Fallout 76. Mis asja sa siin nüüd tagisid? Mis asja see on? Muru. Join going. Mis asja sa siin pingid? Oled sa mingi imelik või? Pullit! Mis toimub? Ah, okei. Okay. Keegi pani mikrid üle. Siin ta pani oma tassi maha. Oli siin juba aina inimesed surevad. Kenny Quest tappis Jerry 89, vabandust. Downis tema tõenäoliselt. No. Mingi reegi sõdimine hakkas pihta. Mm-hmm. Mm-hmm. Seal on mingid madistajad väidetavalt. Kas me jääme siia või? Tõenäoliselt me jääme siia hetkel veel. Siin oleks...
Jah, see on tõesti alati variant. Lähme, ma tulen ka. Siin oleks olnud väga kasulik Pathfinder, kellel on see zipline'i super. Sa saaks kohe vzzt, nahad teha. Nii, me läheme siis. Albatros on selline... Oi, neli skuad on järgi. Selline ringivend, kes läheb kaarega. Mis on igati adekvaatne strateegia Battle Royale mängude pool. Pritsib muda sulle näkku. Pritsis jah, Raive. Mis toimub? Vaatu. Okei. Okei. Selge. Ma eeldan, et härrasmees on varem Fortnite'i mänginud. On tegelenud Fortnite'i mängimisega. Kas on siin midagi? Absoluust mitte. Kas on seal äkki midagi? I hope to God. Tänapäeva noorte mänguritel on päris hea mõte, kui palju tasuta mänge on, mida mängida. No. Siin ikka tapmine käib, ütleme, et me top 4 suutnud saada. Attach. Kas me väärime ka seda, see on teine asi? Alati. Kõik, mis sa vähegi... Pole ühtegi vaenlast nüüd terves mängi. Ei, mul on see. Ta vist lülitas välja. Shut down. Solgus. Nii, te vaatate, kolm. Nii asju, jah. Top kolmes. Hullalla! Ja nüüd on seal küsimärk, et palju neid inimesi alles on. Ma mõtlesin, see oli 7. Aga noh, see näitab, kui hea minu silma nägemine on. See on 7, see võib olla 7. Mida kurad, miks see vähemaks ei lähe? Jule, kohtlane. No, teeme siis taktikat. Sul on see võimalus. Jah. No. Kas meil on... Bullit on ka vist selja taga? Bullit. Bullit on ka, jah. Väga hea. Nii. Close. Ma jõu ära oodata, millal me saame maksimaalselt teise koha. Tuled kohe, nagu... Kohe, kui tuleb esimene maailmane, kohe on kõik kastis. Jah, terve squad võetakse maha, mingi üks tüüp tuleb. Kus sõrjus mul on olnud selline mäng? Oho. Jesus Christ. Oho. Tätsa oma dick oi sinu juurde. Dick oi. Või siis on variant, et teised tiimid on jäänud juua siia viimasesse safe zone ja jäävad sinna. Ma ei tea, ma siukest asja väga nagu märganud ei ole. See paneks mind XD-ma päris elus. XD! No nii, 25 sekundit. Kas nüüd on pinge? Väga ei ole. See on ikkagi vaata kolmene. Kolmene värk, et kui sul ei ole nii-öelda... Siis kui miski metsa läheb, saad alati teisi süüdistada. Jah, seda küll. Seal ei ole nagu väga sukkest... Solo pinget, aga siin ei ole, jah? Kolm musketeri. Oi, siin ei ole käidud too. Eks siis ma eeldan, et kuskil üleval ollakse. Või? Round 4, nii. Oi, midagi spotiti. Või ma ei tea. Kurat, ma vaatsin, et see... jah. On. On tõesti. Vastab tõele. Mis on tegevuskava? Albatross, kuna sina oled juba haaranud selle juhtpositsiooni. Squad leader, jah. Captain Albatross. No jääkene küll, tehke siis midagi. Ma nii kaua imetlen seda loodust. Oi, Jeesus. Siin võibolla ei ole nii väga imetlen. No, okei, okay, never mind. What the fuck? Oh, Jeesus Kristus. God damn it. Esimene väsaks tuleb, ja. Oi. What the fuck? Selle tüübi higidas oli kõrgem kui sinul. Mul on automaat, mul ei olnud automaat, mul ei olnud burst. Hei, aga tore on, et... On Albatross. Et teda elustati. Albatross! Tema oli viimane, kes langes. Aga vähemalt auväär kolmas koht. Albatross, ma ei ukse kinni, ta lahkus nagu mitte kõiges mängust, aga oma ruumist. Ilmselt ta viskas ka headseti praegu vasta lauda ja suurega. Okei. Aha.
kes iganes sellest keelest aru saab, siis palun tõlkige. Aga kolmas koht, selles mõttes, oota, spekteidi, me vaatame, milline see võit välja on. Siin oligi see situatsioon, et üks inimene tuli. Ma ei tea, kas ta võtsis kõik kolm maha. Võibolla oli Albatross võeti enne kellegi teise poolt alguses. Oi, no, selga. Ossa raisk. See tüüp on ekka tõsine. Vist veits mänginud, jah? Mm-hmm. Ja siin on ainult üks mees alles, jah? Opa! Valus. Tunneme ka see FTX snipers sile. Rocket Monkey, oi! Rocket Monkeys! Game over! Niimoodi see käiski. Niimoodi võib tulla võit ja võib minna võit ja tulla kaotus selle asemel. Nagu tuli meil. Jah, kolmas koht. Jah, see on okei. Päris ok. Päris ok. Null kill kõik. Jah, see sellepärast, et me kükitasime seal nii palju. Nii et võtke õppust kõik, et vägivald ei ole lahendus. Vägivald ei ole lahendus, sa võid jõuda sellega ilma seda kasutamata päris kaugele. Level up, nice. Mm-hmm. Aga näh, samas Gandhi ei saanud ühtegi Victory Royale oma või olla. Me saame lõpetada selle video täpselt samamoodi, nagu me alustasime. Propageerides mikromakseid. Või siis piisavalt vaeva nähes, et... Jah, kes see tahab? No see video saab pelgis bänni. Legendary! Equip! Mul pole õrnaimegi, millal või kas ja miks ma peaksin seda kasutama. Aga, equipime ikkagi. Päris lege püss. Väga lege püss oli, jah. Aga aitäh, see oli Apex Legends. Mängige seda kindlasti igal pool, igal platformil, sest see on äge mäng. Ja sõpradega. Tšau.